Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing mlam ni teh pai dok na gai mơ̆ng surah Baqarah ayat 89, ayat 89 biah ayat 101, nah, ayat 89 biah ayat 101. Walamma, oke, walamma dan ti tŏ. 20 yơ tŏng kalimah ni 22 ni, walamma ti tŏ. Jaa, oke, jaa. Mai tal. Hum, phong ñu. Phong ñu ni phong hai ni phong Yahudi ni. Walamma jaahum. Hui ti tŏ, hui tal mai phong Yahudi năn kitabun. Quran. Kitab ini ni Quran. Kâo. Mana ti tŏ kông hu kitab, Quran hu tal na pă phong Yahudi năn. Min indillah, Quran mai mơ̆ng kê, mai mơ̆ng ti sisi Pô. Musaddiqul, musaddiqul li ngă pơbiă, ngă pơkhăng, ngă pơbiă hơkĭ kĭ tŏ lăm Quran năn, hơkĭ tŏ lăm Taurat năn. Quran năn mai bơ̆n jĭ, Taurat ñu biă, kơ kon ñu ke, ñu ubah. Maksud pơbiă năn musaddiqan. Lima, hơkĭ lima. Na pă hơkĭ hơkĭ. Ma'ahum, maknanya na pă hơkĭ kĭ ni lang lĕ bơ ni. Hơkĭ maksud na pă hơkĭ kĭ ni Taurat. Nah, Taurat ni, Taurat. Quran năn bơ̆n jĭ dơ̆ng mơ̆ng Taurat năn. Mana Quran mai bơ̆n jĭ, mai pơčpais dơ̆ng Taurat năn. Hŏ ñu bơ̆n ñu ke ñu kĭ năn nah. Lima ma'ahum ni kĭ, lima ni kĭ, na pă hơkĭ kĭ, lang lĕ bơ pă hơkĭ kĭ ni. Taurat ni, lima ni. Ma'ahum dŏ spĭ phong ñu, phong hai, phong Yahudi năn. Ma'ahum dŏ spĭ phong ñu. Ma'a năn spĭ, hum năn phong ñu. Maknanya năn, walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqul lima ma'ahum. Ti tŏ kông kitab, yani Quran Allah hu na tal phong Yahudi năn. Plơ̆ Quran năn ñu pơbiă Taurat kông dŏ spĭ phong ñu năn nah. Wa kanu, wa kanu lang lĕ bơ, ta yơh phong ñu, phong lai? Phong Yahudi năn. Kana ni mufrad hơgang. Plơ̆ kanu năn ta yơh. Ta yơh phong ñu min qabl, hơkĭ min ni? Mơ̆ng qablu tlâo teh. Mai mơ̆ng tlâo teh. Ta yơh phong ñu mơ̆ng tlâo teh. Maknanya mơ̆ng tlâo nabi ka mai ôh nah. Tlâo nabi pô ka pơyua Nabi Muhammad mai ôh nah, pô ka pô Nabi Muhammad jing rasul ôh nah. Ta yơh phong ñu tlâo teh. Yastaftihuna. Yastaftihuna dŏ tŏng. Tlâo Nabi Muhammad ka mai ôh phong ñu hơbĭ lăm soh phong Arab dŏ ti zaman năn. Phong Yahudi năn kăng pô ya Allah pơyua hơgang rasul hơgang nabi mai bĕ. Ôn tŏ ñu tŏng phong kâo, ôn tŏ msoh phong kon kafir dŏ ti zaman năn nah. Kon musyrikin dŏ ti zaman năn nah. Msoh hai alal ladzina kafaru, boh kê msoh gang kon kafir. Islam ka mai tal ôh ni, ti tŏ ni ñu tutu ai ni. Falamma, maka ti tŏ hu tal mai, ja'ahum. Hu tal mai phong ñu. Hum ni phong ñu nah. Ja'a makna ploh yơ. Ma arafu kafaru bih. Mai phong ñu ploh nao. Ma ni hơkĭ ni lang lĕ allazi. Hơkĭ kông năn nah, jơ lang lĕ kông năn yơ. Hơkĭ ma hơkĭ ma istifham hă, ma hơkĭ ma nafiyah năn. Ma tal phong ñu, kông arafu phong ñu kưn. Nabi mai năn, phong ñu kưn sifat nabi năn. Nabi Muhammad tơgai năn, kông pô kha lăm tap Taurat phong ñu ñu kưn. Ñu kưn ploh ñu ngă yơ bơ, kafaru bih. Ñu kơmlah, ñu pơchăng, ñu kafir hŏng nabi năn. Ñu iman nabi ôh. Mơ̆ng tlâo nabi ka mai ôh, ñu lăk kâo dua hăng pô lĕ ya Allah yua hơgang rasul mai bĕ, hơgang nabi mai bĕ, ôn tŏ ñu tŏng phong kâo, ba năm soh hŏng kon kafir ni. Tơ neh, ploh nao ti tŏ kông pô yua Nabi Muhammad mai tal ñu ni. Arafu ñu thâo kưn sifat nabi čơmai. Hŏ. Ploh nao, ñu kafir hŏng kê bihi ni, kê nao mơ̆ng lai bihi ni. Bihi ni hơkĭ nao mơ̆ng lai năn. Nao mơ̆ng nabi ni. Ñu kafaru, ñu kơmlah, ñu pơchăng nabi năn. Yua kơ ñu kơmlah, ñu pơchăng ñu či ôh. Kơ yua lĕ nabi ni mai pô yua mai ni, nabi ni bangsa Arab, hơkĭ bangsa ñu ôh. Oleh năn ñu tun kưn ôh, ñu či ôh. Ñu ngă năn ploh nao balasan ñu kê pô lĕ fala'natullahi alal kafirin, maka pô laknat. Tơngŏ gang kông Čhăng kang kang kơmlah, kơmlah kang kang kông kafir. Bi'sa ma, bi'sa ni kơyah. Bi'sa soh ni, kalimah bi'sa soh ni. Sekơyah-kơyah ma ni, hagĭ-hagĭ. Maknanya sekơyah dua-dua kalimah jơlan bi'sa ni, sekơyah-kơyah hagĭ-hagĭ. Isytarau, kông phŏng ñu slih, phŏng ñu blai năn. Bihi, hŏng ñu năn, hŏng hagĭ kông phŏng ñu slih năn. Slih kơ anfusahum, gup gup phŏng ñu, ñu slih gup gup phŏng ñu mơ̆ kơ ay yakfuru. Phŏng ñu čhăng kơmlah kafir, bima, hŏng hagĭ hagĭ anzalallah. Hagĭ hagĭ kông pŏp tŭn mai kơ ni hagĭ Quran năn. Đai sa hagĭ baghyan ni čhă tai. Nabi pioh mai, ha pô yua Nabi mai, plŏk kăn bangsa ñu, čhă tai. Đai sa hagĭ, đai sa čhă tai. Đĭ đĭ nô čhă tai nô. Ya kâo čhă tai nô. Čhă tai kơyua hagĭ, ay yunazzilallah, ay yunazzila ni, kông lĕ čhă tai đai sa Allah pơtrŭn min fadlihi. Trŭn pŭ sem kơ pô, pô trŭn Quran, kông sem kơ năn bai kơ hai, ala, tơngŏ man hai, yasha, kông pô khĭn. Min, mơ̆ng, ibadihi, lĕn ñu, lĕn pô năn. Maknanya hai maksud bini ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ni. Apabila phŏng ñu kafir hŏng Nabi, hŏ ji Nabi ôh ya năn, hŏ ji Quran ôh, faba'u, maka phŏng ñu tơlăp mai. Phŏng hai tơlăp mai ni? Phŏng Yahudi ni. Bi ghadabin, hŏng kơnong, ala ghadab, kơnong pô bloh kơnong gak, kơnong bloh kơnong gak. Kơnong ti sa ni, kơnong ti sa ni, ulama lĕ kơnong ti sa, đai sa phŏng ñu nư, mơ̆ nư kơmŏ, mơ̆ nư kơ, mơ̆ nư mŏ mĕ kâo. Ti sa, ti dua kơ, kơnong ti dua ni ñu hŏ ji hŏng Nabi ôh ni. Jing dua kơnong. Ti sa ñu mơ̆ nư mŏ mĕ kâo ƀô kơ. Kơnong ti dua ni đai sa ñu hŏ ji Nabi ôh. Ƀuôn lĕ năn, pô lĕ faba'u bi ghadabin ala ghadab. Phŏng ni yap kơnong bloh. Kơnong Allah năn tơngŏ ñu gak. Dua kơnong. Kơnong ti sa, kơyua lĕ phŏng ñu mơ̆ nư mŏ mĕ kâo. Kơnong ti dua đai sa kơ, đai sa ñu hŏ ji hŏng Nabi ôh. Walil kafirina, dan samgăp, atau untuk gang-gang hŏ iman ôh, gang-gang kơmlah, gang čhăng, gang kafir năn, azabun muhin. Azab kông hina. Čăm hina năn, thep thok năn. Wa iza, lăng lĕ ƀơ wa iza. Iza jaa nasrullah kơ năn wa iza. Dan hơbĭn lai. Wa iza năn hơbĭn lai, wa iza. Qila, hagĭ qila, gang lai. Qala năn ñu lai, qila năn gang lai. Qila năn gang lai. Hai là cái song khăn gang lai. Wa iza qila lahum. Ôkê. Sem mơ̆ng ta gang năn, năn dakwah phŏng ñu, atau năn bi dakwah phŏng ñu. Gang lai năn pă phŏng ñu lai, qila lahum, gang lai năn pă phŏng Yahudi năn. Aminu, iman wĕ phŏng hơ. Bima, hŏng hagĭ hagĭ anzalallah. Hagĭ năn, bima anzalallah năn. Quran năn ya năn. Iman năn hagĭ hagĭ kông kơ pô trŭn mai năn. Quran kơ pô trŭn. Qalu, phŏng ñu lai ni. Phŏng Yahudi lai. Nu'minu, hagĭ nu'minu, phŏng kơ iman. Bima, hŏng hagĭ hagĭ unzila alaina. Hŏng hagĭ hagĭ kông kơ trŭn mai pơ phŏng kâo, năn kitab Taurat ni ya. Mana iu năn đai năn dakwah iman tui kơ tui Quran ñu iman ôh, ñu lai nu'minu bima unzila alaina. Phŏng kâo iman hagĭ hagĭ kông pô gang trŭn pơ phŏng kâo, pô trŭn pơ phŏng kâo, năn kitab Taurat ni ya. Nah, phŏng kơ trŭn iman Taurat ya. Wa yakfuruna, dan phŏng ñu năn kafir, kơmlah, čhăng, bima wara'ahu, hŏng hagĭ hagĭ kông hơdai mơ̆ng kitab Taurat năn, hagĭ Quran, hŏ năn mơ̆ng lai ni, wara'ahu ni Quran ya năn. Maknanya hơbĭn lai gang lai năn pă phŏng Yahudi lai iman wĕ phŏng hơ, hŏng Quran kông Allah trŭn mai ni. Phŏng ñu jawab lai phŏng kâo iman hŏng Taurat kông Allah trŭn pơ phŏng kâo ni mĭn. Plŏ năn phŏng kâo ti hŏ iman ôh hagĭ wara'ahu ni. Hŏ iman ôh hagĭ hơdai mơ̆ng Taurat ni, tap kơ Quran ni ya. Plŏ năn wa huwal haq, plŏ Quran ni biă. Quran ni biă mai pô biă. Plŏ năn musaddiqa, musaddiqa ni kơ pă biă, pơjing ngă pă yao, ngă pă čơƀaih lai ƀơ. Lima ma'ahum, hagĭ kông dŏ sơbĭ mơ̆ng ñu, hagĭ dŏ sơbĭ mơ̆ng ñu năn, kitab Taurat năn. Lima pă hagĭ hagĭ ni, mana dŏ sơbĭ mơ̆ng ñu ni kitab Taurat. Qul, pô đăng Nabi lai ni. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hơ lai năn wĕ. Falima taqtuluna anbiya Allah. Falima ni, yao hagĭ, yao kơ jing, yao kơ năn, yao kơ. Yao kơ jing, Djŏ gĭ, thâo păng djŏ gĭ kơ? Djŏ gĭ. Taqtuluna, phung hơ tŏm tai. Phung păm tai anbiya, nabi, nabi. Nabiyun nă ha gang, anbiya nă lu gang. Anbiya. Djŏ gĭ jing phung hơ tŏm tai nabi, nabi Allah, min qabl tơlâo dêh, nabi tơlâo, tơlâo dêh. In lĕ ƀơ. In kuntum shadiqin ya ƀăng ini. Yah lĕ, in nă dêh, biă biă nă. In kuntum shadiqin. In kuntum mu'minin, yah lĕ, da yơh phung hơ anăn, gang kông iman biă. Phung hơ lĕ phung hơ iman Taurat. Pô djŏ gĭ jing phung hơ tŏm tai nabi yơh, pô đaŏ nabi lĕ phung ñu nă. Gang iu nă, da wah ñu nă đaŏ iman Quran, ñu lĕ phung kâo iman Taurat anăn. Pô đaŏ nabi Yêsu phung ñu wơi. Phung hơ lĕ phung iman Taurat. Pô djŏ gĭ phung hơ tŏm tai nabi mtai yơh. Yah lĕ iman Taurat, pô Taurat nă đaŏ phung hơ nă tŏm tai nabi, nabi. Ƀuh kơ? Walaqad, lăng lĕ ƀơ. Hơpah wĕ, biă biă hai. Ja'akum, hơ tăn mai pap phung hơ. Phung hai? Phung Yahudi anăn. Musa, Nabi Musa alaihissalam hơ tăn mai pap phung hơ. Bil bayyinat, hŏng mukjizat čơƀaih laih. Makna čơƀaih laih, mukjizat kông čơƀaih laih, Allah brơi kơ Nabi Musa, untuk brơi kơ phung ñu ji Nabi Musa anăn. Hơgĕ pô pơyua brơi phung Bani Israel bla anăn, tơjuh, lăm surah Isra pô lĕ, walaqad atayna Musa tis'a ayatin. Sơmlăn. Hơgĕ mơnơ̆ng anei. Ha sơmlăn mukjizat brơi kơ bla brơi phung ñu ih ƀuh čơƀaih mơ̆ng ih. Mơnơ̆ng anăn bla mơnơ̆ng mukjizat ti sa anei. Allah laĭ lăm surah A'raf laĭ ƀơ. Fa arsalna alaihimut tufana. Pô lĕ kăp pơyua kăp jun ia jŏn nao. Nao tơ̆ng phung ñu. Ti sa nă, tufa. Wal jarada. Pô lĕ kăp jun kơtŏk, ñu nao pơ̆ng, yăm tăm pơ̆ng gĭ ñu pih kơtŏk, ñu tăm mơ pŏk sang pŏk pih. Wal kummala. Hơgĕ kummala anei. Tâo, pơtâo anei ñu tŏ pŏk. Binatang ƀuh ñu tâo, kơtâo tŏ ngŏ mô tŏ. Hai, kơčai yơh. Pŏk kŏ, pŏk mô, pŏk binatang pih. Pluh nao, wad dafadi. Kiu. Pô ñu jun kiu anei, ulama ñu mơ pŏk sang, pŏk pih, pŏk brah, pŏk gĭ pih. Ñu tăm mơ, ñu lĕ tŏng tai sơnah ôh nă. Tŏng lu đei nă. Wad dama. Pluh pô jing ia kông ia pơngun nă. Sĭt dah jing tơgah tŏng pih. Hŭ ia ñăm ôh gă. Tôm ia nă lĕ mơ ia nă. Hơgĕ kơ anei nă. Ia jŏn anei. Ti dua hơgĕ. Kơtŏk anei. Mai kli ƀơ̆ng yơh. Tâo. Kiu. Ia kông, ia gĭ, ia kông hŏng gĭ. Ia jing tơgah. Ti năm ñu hŏng gĭ gă. Kơ jing Nabi Musa nă pô jing mukjizat kơ nă plă nă jing la yơh. Tơngan Nabi Musa kơ nă čĕ tŭng gŏ mai, ƀuh čah ia dah nut ia gum anei yơh. Gĭ gă juh yơh nă. Ti păn anei, khŏng kơđong hujan, pô ñu tơh pơ jan. Ti sơmlăn anei, boh kyâo boh tâo hŏ gĭ ôh, ñu pla pơ ñu hŏ boh ôh gă. Tơjuh anei pô pơyua brơi phung ñu anei. Sơmlăn. Tui anăn ñu kơ ji kơ ƀuh pô lĕ walaqad ja'akum, hơ tăn mai pap phung hơ mai yơh. Ja'akum Musa bil bayyinat, tơjuh kông tê kha, sơmlăn kông tê kha kơ anei năn. Mukjizat sơmlăn kơ anei năn. Untuk čai kha lĕ Nabi Musa biă yơh nă, mơ̆ kơ jư bi nă pơ jing la năn. Pluh nao kơ jư nă gă, hơgĕ kơ nă kông tŏng ngŏ ia si nă ñu blah gĭ. Blah jing dua yơh năn. Ƀuh kơ jư năn Nabi pô đaŏ Nabi Musa kơ tŏng boh tâo nă ia ñu pơnơh, ñu pơčah boh tâo mă 12 mta ia, ƀuh kơ. Sĭt mukjizat ƀuh mta kŏ ƀơ̆ng yơh năn. Ƀuh mta kŏ ƀơ̆ng yơh năn. Thumma hơdai mơnăn kơ bơ, ittakhadhtumul ijla, phung hơ anei mơ̆ nư mô, mai kŏh gă yơh kơ. Tui anăn yơh mơ̆ nư mô mai kŏh. Min ba'dihi hơdai Nabi Musa nao tŏm hŏng gĭ, nao pô đaŏ nao janji Nabi Musa nao tun kitab Taurat ôh, ƀuh či khan kơ lâo lĕ 40 mlam nă. Ti tŏ anăn ñu phung ñu mơ̆ nư mô mai kŏh nă. Min ba'dihi anei gĭ, hơdai Nabi Musa nao tŏm hŏng gĭ, nao miqat. Nao lĕ bi pô đaŏ nao tŏm mơ̆ kitab Taurat năn. Wa antum zalimun. Năn, walhal sedangkan phung hơ anei ngă zalim ti gup eng. Đe sa gĭ, đe sa mơ̆ nư mô kŏh anei. Wa idh, hơgĕ wa idh. Hơdai wĕ. Akhadhna mitsaqakum, pô lĕ anei. Hơdai wĕ. Akhadhna. Pă kông kông yơh anei. Kâo, Allah lĕ kâo hŏ mơ̆ mitsaqakum, janji hŏng phung hơ. Wa rafa'na fawqakum. Ngă ƀăn janji anei ngă mpơ hŏ kăn tŏm, tŭp ƀăn janji ôh nă. Pô lĕ mơ̆ janji, pô lĕ kơ pô. Fawqakum anei kơ pô, wa rafa'na anei kơ pô, pô lĕ pô. Fawqakum, ngŏ kŏ phung hơ anei, tŭt mơ̆ čơ̆ anei ngŏ kŏ anei. Ŏng tŏ pơ ñu ji năn nă. Ƀuh kơ? Ngă janji yơh, bloh nă pô čơ̆ nă čĕ nă. Plĕ ngă kŏ lŏn tŏ pai, ñu phung ñu hội hai nă nă. Hai pai ƀuh nă, ƀuh. ورفعنا فوقكم, hai kĕ فوقكم, فوق bơngŏ phung hơ. Ăt tur čơ̆ ngăn ñu tur năn. Bloh pô lĕ pai خذوا. Mơ̆ păn tui wĕ phung hơ. خذوا dê mơ̆ wĕ phung hơ. Yang phung Yahudi nă nă. ما آتيناكم, hơkĕ kông kâo pơtăl brei phung hơ dŏ tơlăm tap Taurat năn. Păn tui wĕ, ngă tui wĕ. بقوة, hŏng biă biai, hŏng khăng. Păn tui hŏng khăng nă nă. واسمعوا, mơ̆ păng ngă tui kitab Taurat, واسمعوا, mơ̆ păng ngă tui kitab Taurat năn. قالوا, phung ñu laĭ pai. Phao janji mơ̆ng kơ anai mơ̆, phao pô čơ̆ čĕ ngă kŏ mơ̆ng kơ anai nă. قالوا, phung ñu laĭ nă. سمعنا, phung kâo mĭt yơh, ñu laĭ pô nă nă. وعصينا, bloh phung kâo ji. عصينا ji ôh. Tơgah ka, čem nă čăm tơgah ka nă. سمعنا وعصينا nă. Ñu mĭt yơh, bloh ñu tui ƀu ji ôh nă. Ƀu ji tui ôh. Čăng, kâo mĭt yơh, bloh kâo phung kâo čăng lĕ nă nă. سمعنا وعصينا. Hŏ kĕ سمعنا وأطعنا ôh nă, kơ Islam ƀu pô lĕ. سمعنا وأطعنا ƀă mĭt, bloh nă tui yơh, ngă tui ăt tui yơh. Ni ñu mĭt bloh nă. Ñu čăng kufur, ñu ngă maksiat, ñu tơgah ka. Hai pi ñu ngă yơh ƀă năn, وأشربوا. Phung ñu nă gơ̆ ngă pai phung ñu mơñum. في قلوبهم tơlăm, في nă tơlăm, قلوبهم nă gơ̆, pai bloh yơh ni. Tai tai phung ñu, العجل. Pô ngă pai kơ tai tai phung ñu, tơnăm kơkuh nư mom kơ anai nă. Nư mom kơ mơ̆ng ñu kơkuh năn. وأشربوا ni pô lĕ ngă nư mom năn. Pai ñu, pai năm tăm, tăl lăm tai phung ñu ƀơ̆ng yơh. Pasa agam yang đa ni, pai lĕ ngă pai ƀu năm kơkuh mom nă, năm mơ̆ lăm tai ƀơ̆ng yơh. Yua kơ e ñu jrip nă ƀơ̆ng yơh. Năm lĕ pih, năm yơh nă. Jơlan pă anai. Pi thâo kơ sebab hŏng كفرهم, hŏng sebab hŏng ƀu čăng phung ñu, sebab hŏng ƀu kơmlah phung ñu, sebab hŏng ƀu kafir phung ñu, kufur phung ñu. Bloh قل, pô đa Nabi laĭ, بئسما, hơkĕ بئسما phung kơ anai mơ̆n nă, sekơyah kơyah yơh. يأمركم, hơkĕ kông pơđao phung hơ. به, hơkĕ kông phung pơđao phung hơ, hŏng به nă nao phung hơkĕ kơ anai yơh ni. إيمانكم, maknanya kơyah kơyah yơh. Iman phung hơ, pơđao phung hơ ngă năn. Iman phung ñu nă ƀă. Iman phung ñu kơ anai năn. Hă? Hă, iman nă yơh, iman mơ̆ kơkuh nă yơh năn. Ôkê, iman mơ̆ kơkuh nă, pơđao phung ñu ngă kơ năn ngă kơyah năn năn. إن كنتم مؤمنين, phung kơ anai năn, yơh, إن kơ, إن ni. إن كنتم مؤمنين, yơh lĕ phung hơ, či gang gang. Mukmin, gang iman. Jing kơ ia mơnam peng ni truh truh nao. جاءهم, ôkê. Hui tal mai pap phung ñu, جاء اليهود, ôkê. Kitab, maknanya هو القرآن الكريم. مصدق ni, موافق, sŏm srop, ôkê. Hai pi nă kitab Taurat, bloh Quran mai sŏm srop năn, maknanya boh mơnuih nă biă yơh. Hai pi nă Quran mai, bloh nă boh mơnuih Taurat nă, ñu čŏng Quran, boh mơnuih năn lao yơh. Bloh nă Quran mai, bloh nao ñu yă Taurat nă, bloh ñu čŏng Taurat nă, tơ tŏ đơ̆ng yơh. Boh mơnuih kitab hlâo hlâo Quran ñu mta klao ƀơ tơkhan kơ tlao nă. Hai pi nă Quran mai, bloh nă boh mơnuih đom kitab Taurat ñu yă Quran ni, čĕ ƀai wajib tui ƀơ̆ng yơh, sebab mơnuih pô yơh năn. Ƀơ tơ lĕ Quran mai pơbiă lŏ năn nă. Hai pi nă Quran mai, bloh nă Taurat ñu yă čŏng Quran, či ôh yơh năn. Phung ñu ke, phung ñu ubah yơh năn. Bloh lĕ Quran, Taurat ñu yă Quran ôh, bloh ñu yă čŏng Quran ôh kơ, tơ tŏ đơ̆ng. Yơh lĕ či nao hội phung ñu lao. Či ôh nao hội boh mơnuih năn ñu mai pô biă. Tơ năn nă, klao. Bloh nao لما معهم nă hơkĕ ni, hơkĕ hŏng sơpĭ phung ñu năn yơh kitab Taurat nă yơh ni. من قبل mơ̆ng tlao tê, tlao mơ̆ng Nabi بعثة, tlao pô čun Nabi mai năn. من قبل بعثة, tlao pô pô Nabi Muhammad jing Rasul năn nă. Phung ñu tŏ dua lĕ, đa pô yua Nabi mai. يستفتحون ni kơ يستنصرون. Lơkâo dŏng hŏng Allah, بالنبي الذي ينتظرونه. Lơkâo dŏng Allah, plei Allah pơyua Nabi mai. Phung ñu tŏ čang, đa ƀai Nabi năn ba phung ñu năm sông phung kafir năn. بئسما ni, قابها. Sekơyah kơyah kông jơlan kơ ni. اشتروا ni, باعوا phung ñu pơblai, ataupun selih, بغيا ni, ظلما, ngă zalim, وحسدا, čă tai. أن ينزل ni, من أجل أن ينزل. Maknanya kerana, من أجل ni lang lĕ, kerana, أن ينزل, kông kerana Allah pơtrŭn Quran năn. أن ينزل ni kông Allah pơtrŭn. Min fadlihi ni, huwa tanzilul Quran ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min fadlihi anăn kŏng pô trŭn Quran pơ kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faba'u ni, faraja'u. Phung ñu tơlăp mai, bi ghadabin hŏng knŏng Allah nao ti ngŏ phung ñu. Wah ni bi ghadabin, bi ghadabillah hŏng knŏng Allah nao ti ngŏ ñu. Bi sabab, sabab hŏng kơ takdzibihim lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Knŏng ti sa, đei sa ñu pơlao Nabi, iman Nabi ôh. Ala ghadab knŏng ti sa, ti dua ni, ba'da ghadabihi bi sabab tahrifihim lit Taurat. Sabab knŏng ti dua ni, sabab phung ñu ke, phung ñu pă ubah kitab Taurat anăn. Pô lač kơ gai, ñu ke kơ gai. Bima wara'ahu ni, bima anzalallahu ba'da Taurat. Anăn ni hơkĭ kŏng pô trŭn hdơ̆ng Taurat, anăn ni hơkĭ Quran. Lima ma'ahum ni hơkĭ Taurat. Ƀuh ƀai Quran lima ma'ahum anăn Taurat dih. Ƀuh biă gơ̆ng ahli kitab lima ma'ahum anăn kitab Taurat dih anăn. Bil bayyinat. Ôh ni bil mu'jizat wadihat, semlan kŏng tê kham kơ ni, walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Plah nô, attakhadhtumul ijla, plah phung hơ̆ ni mơ̆ nư̆ lmô anăn, ma'budan jing pô kơkoh. Mitsaqakum ni kơ al-ahdul muakkad, janji kŏng koh mơ̆ mơ̆ng ini. At-Tur, Jabal At-Tur, čơ̆ ngăn ñu Tur. Wa ushribu fi qulubihimul ijla ni, imtazaja hubbu ibadah al-ijli bi qulubihim. Makna ñu ča pŭ imtazaja ñu lai lŏng gŏ, pŭ năm, pŭ ngă ibadat nao pă nư̆ lmô tơ lăm tai phung ñu, makna jri ƀơ̆ng ñu. Pŭ kơ năm koh nư̆ lmô anăn. Năm biă biă mơ̆ng ñu, zaman Nabi Musa. Tưng kơ lăng pă pă. Anăn lĕ bơ. Makna ayat 89. Yơh nă. Dan ti pên Quran hô tal mai mơ̆ng ti sisi Allah nao pă phung ñu, phung Yahudi. Anăn, kŏng Quran anăn pơbiă ƀuh kơ, musaddiq anăn. Pơbiă kitab Taurat kŏng dŏ sbĭ phung ñu. Dŏ sbĭ phung ñu anăn. Dan mơda yơh tơlâo mơ̆ng bi'sah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tơlâo pô yua Nabi Muhammad mai anăn. Phung Yahudi anăn lăkâo ti Allah brei pơyua Nabi mai. Ôtô kơ ôtô dŏng phung ñu msŏm phung kafir anăn. Phung yua mai khĭn čơnơh phung musyrikin, ƀuh kơ? Khĭn Nabi Allah pơyua Nabi mai ôtô khĭn dŏng phung ñu msŏm hŏng phung musyrikin. Ti tŏ Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô tal mai. Ti tŏ pô yua Nabi mai ni. Kŏng phung ñu, phung Yahudi anăn hô kưn sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam čơƀaih tơ lăm kitab Taurat anăn. Maka phung ñu, phung Yahudi anăn, kơ kơmlah hŏng Nabi anăn. Makna hô iman ôh čăng. Oleh yua anăn yơh, Allah laknat phung ti hô iman ôh anăn. Makna ayat 90, 90. Phŏt phŏt kơ yah yơh hơkĭ kŏng phung Bani Israel anăn, gơhŭt brei gup phung ñu anăn, kơmlah hŏng Quran, kơ yua čă tai hŏng pŭ sem mơkơ Quran kŏng Allah pơtrŭn brei kơ hai kŏng Allah khĭn mơ̆ng halin ñu, anăn Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn. Maka phung Yahudi anăn tơlăp nao hŏng knŏng bloh, knŏng gai mơ̆ng Allah nao ti ngŏ phung ñu. Sabab ti sa ni, sabab phung ñu kafir hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti sa, sabab ti dua, dan sabab hŏng phung ñu kơkoh nư̆ lmô anăn. Oleh anăn Allah knŏng nao ti ngŏ phung ñu dua ƀăng. Dan ôtô gang kafir anăn, gang kơmlah anăn, azab kŏng phŏt phŏt hina. Makna ayat 91, dan hơbĭ lei gang lač nao pă phung Yahudi anăn. Iman wĕ phung hơ̆ hŏng Quran kŏng Allah pơtrŭn mai anăn. Phung ñu jawab lač, phung kâo iman hŏng kitab Taurat, kŏng Allah pơtrŭn mai brei phung kâo mĭn. Ƀuh ñu lač anăn nă. Iman biă nao kơ ôh. Sedangkan kŏng ñu lač walhal nă, sedangkan phung kâo, phung ñu lač, hô ji ôh kitab kŏng pơtrŭn hơdai mơ̆ng Taurat anăn. Quran anăn ñu ti ôh. Plah nă sedangkan Quran anăn yơh pơbiă pă kitab Taurat kŏng dŏ sbĭ phung ñu anăn. Lač wĕ hơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua hơkĭ jing phung hơ̆, phung Yahudi pơmtai Nabi, Nabi Allah mơ̆ng tơlâo tê. Phung hơ̆ lač phung iman Taurat, ƀuh yua hơkĭ phung hơ̆ pơmtai. Yah lač mơda yơh phung hơ̆, gang kŏng iman biă hŏng kitab Taurat. Yah lač phung iman kitab Taurat biă nă phung hơ̆ lač pơmtai yơh Nabi, Nabi gơ̆ yơh. Oke. Ayat 92, makna 92, ayat 92. Dan hơpah wĕ sbiă biă Musa alaihissalam hô ba nao pă phung hơ̆, Phung Yahudi anăn, hŏng hơdôm hơdôm mukjizat kông čơbaih laih. Tơ kham kơ anei sơmlan anăn. Hơdai mơ̆ng anăn phung hơ hâo mơ̆. Nư lĕ mâo ngă jing pô kơkôh. Ôkê. Hơdai mơ̆ng Musa alaihissalam hô nao mikot mơnajah hŏng Allah, nao mơ̆ kitab Taurat anăn. Maka phung hơ anăn yơh či gang gang kông zalim. Mana ayat 93. Pih tơnah lai yơh. Tơ ayat kơ. Dan hơdai wĕ wơhơi Bani Israel. Ti tŏ kông kâo Allah hô ngă janji hŏng phung hơ anei. Dan kâo hô pŏk čơ̆ Tur anăn, čĕ mơ̆ng ngŏ phung hơ. Tơbloh kông bia lač. Păn wĕ phung hơ kitab Taurat anăn hŏng khăng. Dan mơ̆ păng tui kitab Taurat anăn wĕ. Phung ñu Bani Israel jawab lač. Phung kâo hơmĭt yơh, tơtapi phung kâo ti hô tŏ ăt tui ôh. Ti hô tŏ ăt ôh. Mĭt mĭn ngă tui ôh. Maka gang hô pơtơmơ ƀôh kơ, bŭ gơnam kơkôh. Nư lĕ mâo anăn nao tơlăm hơtai hơtai phung ñu. Ôh, ti anăn phung ñu klă jing anăn. Sebab kơ, sebab hŏng bŭ kơmlah phung ñu anăn. Lač wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, phŏt phŏt kơ yah yah kơ kông iman phung hơ pơdao, phung hơ bơgai kơkôh lĕ mâo anăn. Yah lač yah phung hơ, či gang gang kông iman hŏng Allah biă. Tăm yơh, puna. Čăt wĕ yơh. Anei. Qul, hơkĕ qul lih. Lač wĕ, mana. Ing, hơkĕ ing gơ̆ anei. Ing anei kơ anei. Kă yơh anei. Ha, bơsăn či yah lač. Pô đaŏ Nabi lač, hơ Muhammad hơ lač anei wĕ, nao pă phung Yahudi anăn, ayat anăn mơyang phung Yahudi. Hơ lač wĕ Muhammad nao pă phung Yahudi. In kanat yah lač mda yơh. Lakum, săm găp phung hơ, untuk phung hơ. Ad-darul akhirah, surga anăn săm găp phung hơ mơ̆n. Ad-darul akhirah lăng lač surga anei. Indallah, mana surga anăn săm găp phung hơ mơ̆n ti sisi Allah. Khalisah. Săm găp ta phung hơ khos mơ̆n. Hô hai hô ôh. Min dunin nas, kơ gai manusia. Ƀôh anăn gai manusia gai hô hai ôh, hô ta hơ mơ̆n, phung hơ mơ̆n. Tơnah. Mana ayat anei Allah pơdao Nabi Muhammad lač, wơhơi Muhammad hơ lač nao pă phung Yahudi nao. Yah lač yah surga nao pô jing săm găp phung hơ mơ̆n. Khos săm găp phung hơ. Ti hô manusia gai ôh. Yah lač yah anăn biă. Fatamannaw. Pơƀôh, pơƀôh wĕ. Al-maut. Mana ñu khĭn pơƀôh, pơƀôh khĭn mtai wĕ. Hĕ hô khĭn surga yơh tơhơi mtai kơ. In kuntum sadiqin, lač bơ lăng kơ anei, in kuntum sadiqin kơ anei. Yah lač mda yơh phung hơ biă biă anăn. Biă kơ? Tơnah. Ayat anei anei sebab ñu hơkĕ. Phung Yahudi yơh lač tơbai mpui, wa qalu lan tamassanan naru illa ayyaman ma'dudah. Phung ñu, phung kâo anei ti hô djă pui neraka mơ̆n hô ta dôm gai mơ̆n. Phung anăn wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Phung ñu lač kơ anei. Surga anăn hai tơmơi ôh hô ta phung kâo mơ̆n. Ƀôh ñu lač anăn kơ? Tơnah phung Yahudi ñu lač anăn nă. Pô anăn ñu lač anăn pô đaŏ Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam lač lač. Hơ, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hơ lač nao pă phung Yahudi nao. Yah lač surga anei pô jing khos săm găp phung hơ anăn, mtai nao untuk hô surga anăn. Tơnah, anăn Nabi hadis Nabi lač, yah lač phung ñu kơnăm ƀôh. Kơnăm ƀôh lĕ khĭn mtai mơ̆n, mtai čip ƀăng yơh bơnăn. Pô pô ƀôh neraka čip ti bơnăn ƀăng yơh. Hĕ phung ñu tŭ mjai lao lĕ surga anei pô jing săm găp phung ñu mơ̆n nă. Ƀôh wa qalu kơ. Lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara nă. Anei surga hô ta pô jing săm găp phung ñu mơ̆n nă. Pô pi anei pô đaŏ Nabi Muhammad anei jawab nao ngŏ phung ñu biă. Jawab nao ngŏ phung ñu, rot nao ta phung ñu. Phung hơ lač surga pô jing săm găp phung hơ. Păm mtai sa yơh, ƀôh khĭn mtai yơh. Yah lač hơ mjai biă nă. Anăn Nabi kơnăm phung ñu khĭn ƀôh khĭn mtai anei, pô wĕ mtai biă ƀăng yơh. Kơnăm snơ̆ng lĕ, ƀôh khĭn mtai wĕ, mtai biă ƀăng yơh. Hă? Sa pô anăn anei. Pô nao, hơdai anei pô jawab, pô lač yơh pô khan. Wa lan yatamannawhu, ƀôh kơ. Phung ñu ti khĭn ƀôh mtai ôh ƀăng yơh. Sebab ñu thâo nă, ñu mjai lao lao nă ƀôh kơ. Yah anei khĭn hô ñu thâo lĕ surga čơbaih ñu mtai yơh. Ƀôh lĕ wa lan, wa lan anei kơ. Dan. Ha. Ƀôh čơbaih, čơbaih ƀôh mukjizat ti khan kơ anei nă. Wa lan anei kơ, dan ti mda ôh. Yatamannaw, phung ñu pơƀôh, pơƀôh. Hô nă mơ̆ng lač hô anei. Maut anei. Phung ñu pơƀôh, ƀôh khĭn mtai. Abadan, gah hôt ƀăng yơh. Ƀôh, khĭn ƀôh mtai ôh. Sebab kơ ƀôh pô lač anei pi anei. Hŏng sebab hagĕ-hagĕ qaddamat aidihim. Hagĕ sebab hŏng gĕ-gĕ kŏng aidihim nê hagĕ. Tơngen-tơngen phŏng ñu. Aidihim qaddamat hŏng ngă bloh. Sebab gĕ khen tai ôh. Sebab lĕ tơngen-tơngen ñu nê đen ngă dosa mai lu-lu mai yơh. Tơkoh mai bloh yơh. Ni, ni. Qaddamat ni, kŏng ngă tơkoh bloh mai yơh. Dosa-dosa kŏng tơngen-tơngen phŏng ñu ngă. Wallahu alimun bizzalimin. Tăn pô ni phŏt thâo čơmai hăng gang kŏng ngă zalim ni. Ƀôh, jing phŏng ñu khen gĕ ƀôh. Đa Nabi Yêsu nê mơ̆ng yơh. Ƀôh, mpui, ñu lĕ wa qalu lan yat, wa qalu lan gĕ phŏng ka hŏ tơmơ nê ka hŏ tôm gai mơ̆n. Hŏ tôm gai lĕ ataupun 40 gai mơ̆n. 40 gai, ចំនួន kŏng gĕ phŏng ñu kơkoh nư mơ̆ năn. Kŏng Nabi Musa nao 40 mlam năn. Ñu lĕ tôm gai lĕ pô đa lĕ, qul attakhaztum indallah. Pô đa Nabi Muhammad sui lĕ, phŏng pô jăn jing phŏng hơ kơ lăm yơh ni ni. Pô pê ni phŏng ñu lĕ sŭt ka nê pô jing săm găp phŏng ñu mơ̆n pô đa Nabi Yêsu kơ. Yơh lĕ pô jing sŭt ka săm găp phŏng hơ mtai sa yơh. Ôkê. Jawab ñu mơ̆n năn, ñŭp yơh lao lĕ pô jing Quran jawab čĕ sơđeng mơ̆ng yơh ni. Ƀôh lĕ pô khan kơ ni. Wala tajidannahum. Pô lĕ čơƀaih či wala tajidannahum. Tăn čơƀaih hơ Muhammad tơm hŏng phŏng ñu, la tajidanna nê, hơ čơƀaih tơm hŏng phŏng ñu. Hŏng ni hai? Phŏng hai, tơ tơm yơh gơ̆ng ni, gơ̆ng hai ni. Phŏng Yahudi năn. Ahrasa, pih pih hawa khân tiŭ. Pih pih tơmă khân tiŭ, thâo păng hawa kơ. Ƀôh lĕ hawa kơya nê. Tơmă nê. Lŭp, yơh kơ? Lŭp lŏn hă. Mơka ni ñu lĕ ƀôh lĕ pô tơmă năn. Phŏng ñu nê ƀôh pô khân tai. Phŏng ñu đi pih manusia kơ pih pih khân tiŭ. Pih pih hơi mtai. Ahrasan nas ni. Maknanya phŏng kơ manusia kơ pih tơmă, pih hawa khân hŏ tiŭ. Ƀôh kơ? Ƀôh ala hayatin tơngŏ kơ, tơngŏ tiŭ ni. Phŏng ñu ni yơh ni, wa hơbăng kơ, wala tajidannahum. Hơ Muhammad čơƀaih akan tơm phŏng Yahudi năn ahras, aki ahras ni, tơmă. Pih pih tơmă, pih pih hawa. Ăn manusia, manusia. Ala tơngŏ hayatin tơngŏ pŭ hŏ tiŭ. Tơmă nê minal ladzina asyraku. Phŏng ñu tơmă hŏ tiŭ, khân hŏ tiŭ, năm pŭ hŏ tiŭ nê jeng jeng gang musyrikin nê kơ. Alladzina asyraku nê gang gang musyrikin. Hă? Tơmă yơh bơ. Yawaddu, phŏng ñu tơkơ. Yawaddu năn, yuhibbu. Kơnăm, phŏng ñu tơkơ. Hơgang tơkơ nê, yawaddu năn, ñu tơkơ, ahaduhum hơgang phŏng ñu. Ñu nê phŏng lai? Phŏng Yahudi năn. Hơgang, hơgang mơ̆ng phŏng ñu năn. Yawaddu, hơgang, hơgang mơ̆ng phŏng ñu. Yawaddu ahaduhum, hơgang, hơgang phŏng ñu năn tơkơ kơnăm. Law yu'ammaru alfa sanah. Law nê kơ lăng lĕ bơ. Yah lai. Yu'ammaru gang pơi mui ñu tah 1000 thŭn. Hơgang, hơgang khân tiŭ 1000 thŭn nê. Pô lĕ khân mtai bơ. Yu'ammaru nê gang pơi mui tah. Yu'mur, ƀôh čăm yu'mur. Yu'ammar nê gang pơi mui tah. Alfu 1000. 1000. Sanah thŭn. Wa ma huwa bimuzahzihi wa ma tăn tim ta ôh. Ma nê kăn la kơ ôh nê ma nafiyah. Tim ta ôh. Huwa nê mơ̆ng lai huwa nê. Huwa nê mơ̆ng lai hai tua huwa nê ƀôh yơh. Huwa nê mơ̆ng lai. Sao, sao. Hă? Huwa nê mơ̆ng ni, ni mơ̆ng ni, mơ̆ng ahadihim ni. Ni, ni. Ƀôh kơ. Ni, ni ahadihim ti lŭp kơ ni. Sao, sao. Ni, huwa ni nê mơ̆ng ahadihim ni, ni. Tăn tim ta ôh hơgang, hơgang mơ̆ng phŏng ñu năn. Bimuzahzihihi. Klah. Klah mơ̆ng azab. Tơ nê. Mơ̆n hơgang, hơgang phŏng ñu năn ti hŭ klah mơ̆ng azab ôh. Ay yu'ammar, walaupun ngă pơi mui ñu tah, tŭ lai kơ đeh. Hai phŏng ñu khân tiŭ hŭ 1000 thŭn tŏ klah pui neraka nê. Allah lĕ, walaupun pơi mui ñu tah, tŭ lai kơ đeh, phŏng ñu hŭ klah pui neraka ôh kŏng ñu. Wallahu, tăn Allah năn. Basirum, phŏt phŏt ƀôh. Basirum phŏt ƀôh bima hŏng hơgĕ gĕ ya'malun kơ phŏng ñu ngă năn. Qul man kana, qul laĭ bơ, laĭ bơ hơ Muhammad, yua kơ qul huwallah gĕ năn. Man, hơgĕ man nê, hai hai yơh. Kana, mda yơh ñu. Aduwan, hơgĕ aduwan nê. Sơtrơ, bă bloh yơh nê. Sơtrơ hŏng gĕ li Jibril, sơtrơ hŏng gĕ hŏng Jibril, hŏng malaikat Jibril. Fa innahu, maka hu nê mơ̆ng lai. Tua hu băng yơh. Fa innahu nê, nê mơ̆ng lai hu nê. Ni hâu fa in hâu ni. Ha? Hâu ni na mŏk čĭ prin. Ñu mta khilaf ulama, tapi Asy-Syaukani lĕ rajih na, hâu ni na mŏk čĭ prin. Hai hai ñu strong čĭ prin, fa innahu sơbiă Jibril na. Fa inna Jibril na. Nazzalahu, hâu na mŏk lai. Ha. Nazala na pơtrŭn. Hâu ni, okê. Nazala na pơtrŭn. Hâu na mŏk lai. Oh. Jibril na pơtrŭn sơtrơ bơ jing. Quran, ha. Quran. Hâu ni na Quran. Na Quran ñu na tuh tuh miet ni ni. Okê. Ha? Ni, qul, laĭ wai hơi Muhammad, man kana aduwwan li Jibril, hai hai ñu sơtrơ hŏng, ngă sơtrơ hŏng Jibril, fa innahu, sơbiă Jibril anăn, nazzalahu, pơtrŭn Quran anăn, ala ti ngŏ, qalbika, hơget qalbika? Ha tai hơi. Qulub anăn, tai tai, ploh anăn, qalbika anăn, tai hơi. Bi idznillah, hŏng izin Allah. Ha. Ploh anăn Quran anăn kơ gai, musaddiqa. Musaddiqa ni kơ kông kông ni, pơbiă, pơčơbai. Lima baina yadaihi. Na pă hơget kơ baina yadaihi ni kơ. Baina ni lweng, ta antara. Yadaihi ni kơ. Ơ, ƀing ni lăng, tơ lăng tơngen yơh. Yadaihi ni, hơget hai thâo ƀing ni kơ. Tơngen bơ jing Quran mă pơbiă kơ, pơbiă Taurat hŏng Injil yơh. Tơm kơ? Dua mnă Quran hơget. Taurat hŏng Injil yơh. Pia Quran ni pơbiă lima baina yadaihi. Hi na kơ, hi na mŏk lai anăn. Hi, yadaihi na mŏk lai gơ̆ ni. Hi ni, hi ni. Hi ni Quran, ploh anăn yadaihi, yadaihi ni Taurat Injil ni anăn. Quran ñu pơbiă hơget kông ha tŏ mnă ñu ataupun tŏ ta antara ñu anăn yơh. Hơget Taurat hŏng Injil anăn. Lăng anăn kơ hŏ lĕ musaddiqan Quran pơbiă lima baina yadaihi. Na pă hơget kông kơ kitab Taurat dan Injil anăn. Wa hudan, hơget wa hudan ni. Dan pă hơget hidayah. Hidayah. Wa busyra Quran hidayah yơh, wa busyra kơ. Khan sơba sơkơ brơi kơ hai. Lil mu'minin gang gang kông iman. Ploh anăn man kana aduwwan lillah, man kana ni hai hai yơh, mta yơh, aduwwa, hơget aduwwan ni. Sơtrơ, lillah hŏng Allah, wa malaikatihi, dan sơtrơ hŏng malaikat, malaikat Allah, wa rusulihi, dan sơtrơ hŏng rasul, rasul Allah. Ñu hu, hu ni, na mŏk lai ni, malaikatihi, rusulihi ni. Na mŏk lai? Na mŏk Allah yơh anăn. Hai hai sơtrơ hŏng Allah, hai hai yơh mta yơh ngă sơtrơ hŏng Allah, wa malaikatihi, dan malaikat, malaikat ñu, malaikat, malaikat Allah, wa rusulihi, dan rasul, rasul ñu, rasul kơ, rasul, rasul Allah, wa Jibril, dan ñu ngă sơtrơ hŏng Jibril, wa Mikail, wa Mikal, dan ñu ngă sơtrơ hŏng malaikat Mikal, fa innallah, sơbiă Allah, sơbiă Allah anăn aduwwun, hơget aduwwun ni, sơtrơ lil kafirin, na pă gang gang kông hŏ iman ôh, gang gang čang, gang gang kông kơmlah, gang gang kafir. Wa laqad, dan sơbiă, apa wĕ sơbiă kâo. Anzalna, hơget anzalna, kâo hŏ pơtrŭn, Allah anăn, ilaika, na pă hơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatim bayyinat, hơdôm, hơdôm ayat kông čơbai laih. Ha, Quran. Wa ma, ma ni ma kơ ni tơlơi mpŭ yơh, hai ƀing ni ma ƀuh kơ tŏ ñu mta illa. Nda kah ôh. Hơget, mpŭ anăn. Ha? Ma nafiyah lĕ ma mta ôh. Ti mta ôh. Ti mta ôh na. Hŏ ôh na, ti mta ôh na. Thâo păng čăm ôh kơ. Wa ma yakfuru biha. Khmer tê ploh anăn lơ̆k leng kơ. Khmer tê tơbiă lơ̆k leng, ñu hŏ wơ̆t na. Ha, ni. Dan ti mta ôh, yakfuru biha. Ti mta ôh phung ñu anăn kafir, kufur, kơmlah čang biha na mŏk lai. Ha na mŏk lai kah, tu ha ni kah. Ha ni. Ha na mŏk lai. Na mŏk ayat bayyinat ni yơh. Ha, ayat bayyinat ni. Illa melainkan kơ lơ̆k leng hai al-fasiqin. Gang gang kông fasik. Maksud gang fasik ƀing ni ni kafir ni. Na ƀuh tơ khan hlâo fasik lăm Quran, tŏ lơbĭ tơ lăng makna fasik gah biă taat mơ̆n Islam yơh kông. Tapi fasik ni kafir ƀing yơh ni sebab ñu čang ayat ni. Na. Tui lơbĭ fasik ñu ƀai makna yơh kufur ngai. Ƀuh lăm surah kơ na surah Sajadah. Allah kơ mbia gơ̆ng. Ni bi ni sămkhăn bi ni ta ayat anăn ôh. Sămkhăn fasik bi ni ni kafir. Mana illal fasiqun ni illal kafirun. Awa kullama bloh ya ni, lang pui na. Awa kullama, hamzah lai, hamzah kin adakah gel-gel bang. Gel-gel bang. Ahadu ahdan. Ahadu phung ñu ngă janji, phung hai. Phung Yahudi anăn. Ngă janji ha sa, ha sa. Ngă janji ha sa, ha sa, hăng pô lĕ phung ñu, hai pê pô jua Nabi mai, pơjun Nabi mai, ñu iman Nabi anăn. Hai pê lĕ pô tŭn Quran mai ñu iman. Ngă janji ha sa, sa. Nabazuhu, ñu klă. Nabazu ñu klă. Klă. Hu anăn mơ̆ng lai ni. Ha, ăn wi hu. Anăn mơ̆ng lai hu anăn. Ha? Ahdan, ha, mumtaz. Hu anăn mơ̆ng janji ni ni. Gel-gel bang kông phung ñu janji ha sa, sa, nabazuhu, ñu klă janji ni ni. Ni ñu klă ahdan ni. Fariqun minhum. Ha phung mơ̆ng phung ñu, fariq ya kơ. Pai pui bloh ya ni. Ha phung minhum mơ̆ng phung ñu, mơ̆ng phung Yahudi anăn. Bal, bahkan kông jela lĕ, bahkan lang tui mlei ni, thâo kơ čăm yua kơ. Ha, bahkan. Aksaruhum, aksaruhum ni kơ, aksaru ni, phĕ lu. Hum phung ñu. Bahkan phĕ lu phung ñu anăn la yu'minun, ti hu iman ôh, ti hu ji ôh. Walamma ti tŏ, kơ năng kơ ni ya, ja'ahum, hui tăn mai pă phung ñu, phung Yahudi anăn, rasulun, ha gang rasul, min indillah, mai mơ̆ng ti sisi Allah, musaddiqun, ha kơ musaddiqun ni? Bơnjĭ pơbiă lima ma'ahum. Nabi anăn mai bơnjĭ, Nabi mai kơ, mai untuk bơnjĭ lima ma'ahum ni lang lĕ pơ kơ ni ni. Tơm yai kông kông lima ma'ahum ni. Ha kơ kông tŏ sơpĭ phung ñu ha kơ Taurat anăn. Nabaza, ha kơ nabaza, phung ñu pĭ klă fariqun. Mana ha krăm phung ñu anăn ñu pĭ klă mơ̆ng ñu. Ôkê. Fariqun ha krăm minal ladzina utul kitab, minal ladzina mơ̆ng gang gang kông utu, ha kơ utu gang tal pai phung ñu al-kitab. Minal ladzina utul kitab, kitaballah. Ha kơ kitaballah bi ni ni maksud ñu kơ hai thâo. Quran, Quran. Taurat, Taurat, Taurat. Taurat. Makna ñu gel-gel bang kông Allah pioh rasul mai untuk pă bơnjĭ, pă čơbaih kitab Taurat phung ñu anăn. Ha phung phung ñu ñu pĭ Taurat mơ̆ng ya, ha pĭ lăm ya thông hông kơ, hông phung ñu tui tai phung ñu khen ôh na. Yap ya yap tăn ñu pĭ Taurat mơ̆ng ñu ji ôh, makna ñu pĭ anăn na. Ƀuh nô, kitab mơ̆ng wara ñu pĭ ka tŏ gong gong phung ñu dih. Wara anăn ka tŏ, zuhurihim ni. Gong gong phung ñu, zuhur na gong, hum, him na phung ñu. Ka'annahum, ha kơ ka'annahum ni. Ka'anna lang lĕ pơ ka'anna soh ni. Ni ka'anna ni. Hông hum ñu găm kâo, jing gơ̆ ka'annahum ni ni, ka'annahum. Ka'annahum ni. Seolah-olah phung ñu na. Tabang seolah-olah phung ñu kơ. Bahasa Mlai mơ̆n čăm đai anăn ni. Seolah-olah phung ñu na la ya'lamun. Seolah anăn. Čĕ. Sang sĭt gah khan tui čăm gah. Seolah-olah anăn. Ka'annahum na thâo pai ung tun tơlâo, tơlâo mai ung lang tui Mlai anăn ya. Thâo kơ čăm lĕ kơ seolah-olah. Čăm kơ ya anăn kơ hai. Ha, seolah-olah phung ñu anăn la ya'lamun, ti thâo ôh. Ti hu thâo ôh. Ni pai mpeng sĭt. Khalisah ni, khassah bikum. Khas sămrăp phung hư mơ̆ng ya. Fatamannawul maut, ud'u bil maut alal kadzib, ôkê. Dia lĕ phung lĕ sut ka pôp jing phung hư, boh, boh. La a tu a khen tai na. Qaddamat, ha kơ qaddamat ni, kasabat, kông tơngen tơngen phung hư ngă na. Bimuzahzihihi mub'idihi, pơtah. Bimuzahzihihi mub'idihi, pơtah. Wa munjihi, pơklah. Čăm lĕ munjihi ni pơklah. Mub'idihi ni pơklah, pơtah ñu, pluh munjihi ni pơklah ñu, ngă pơ ñu klah na. Ay yu'ammar ni tulul umur, ngă pơ mô tah. Mơ̆ng kana ni hai ni, hum Yahudi ya ni, Yahud. Az-za'imun kông phung ñu dakwa lai anna Jibril aduwwul lahum. Phung ñu khan lai ayat ni, phung ñu khan lai phung Jibril, Nabi Jibril anăn sơtrơ hăng phung ñu ñu lai anăn. Oleh phung anăn, oleh ya anăn Allah tun lai. Hai hai sơtrơ hăng Jibril, sơtrơ hăng Rasul pô gang, sơtrơ hăng pô gai. Lima baina yadaihi, lima qablahu minal kutub, oke. Tlâo kitab, tlâo Quran hơkĕ Taurat, Injil anŭn. Bayyinat, hơkĕ bayyinat anai alamat, dallat, kông tơčai nao, ala nubuwwati, kông tơčai nao ƀu biă Nabi hơ anai, mơ̆n Nabi anai biă yơh anai. Pô yua mă ƀuh alam bayyinat čơƀaih lĕ Nabi anai biă yơh. Yua kơ jư kơ Nabi Musa ƀuh kơ, nao tong sĭ čah tơ̆ng tơ anŭn, bơnčĭ lĕ Nabi Musa anŭn. Mơ̆ng pô yơh fasiqun jơlan kơ anai ƀuh kơ. Al-kharijun an dinillah. Gang gang kông tơbiă mơ̆ng ugama Allah yơh anai. Mơ̆n jing kafir anai ƀing anai, al-fasiq ƀing anai. Ahdan huwal mitsaq allazi a'tahul yahud rabbahum. Janji ñu anŭn janji kông a'tahu phung Yahudi anŭn ñu brơi janji, ñu ngă janji hăng pô. Abih anŭn pô yua Quran mă, pô yua Nabi mă ñu či. Nabazahu, hơkĕ nabazahu, naqadahu. Ñu ngă pơtăl janji anŭn. Anai čĕ pih, păn anai sa kơ pih. Anai lăng pă pă anŭn. Mơ̆n ayat 94. Laĭ wai hơ Muhammad anai. Laĭ wai hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yah laĭ surga anŭn khos untuk phung hơ Yahudi mơ̆n. Di sisi Allah, gang kơ gai di hŭ ôh, surga anŭn hŏ tơ phung hơ mơ̆n hŏ, maka pơƀuh pơƀuh khăn mơtai wĕ phung hơ. Untuk hŭ tơmơ surga anŭn. Ha, tơ anai. Yah laĭ surga khos mơ̆n, khăn mơtai anŭn untuk hŭ tơmơ surga anŭn. Yah laĭ phung hơ či gang gang kông biă biă. Mơ̆n ayat 95, dan phung Yahudi anŭn, di hŭ ôh pơƀuh pơƀuh khăn mơtai, gahut sebab hŏng dusa dusa kông tơngĭn phung ñu hŏ ngă bloh anŭn. Dan Allah anŭn phŏt phŏt thâo hŏng hơkĕ hă thâo gang gang kông zalim anŭn. Mơ̆n ayat 96. Hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, čơƀaih akan tơm hŏng phung Yahudi, kông phung ñu anŭn yơh gang gang kông phŏt phŏt hawa anai, tơmă anai, khăn hơdiu lơwĭ. Bahkan phung ñu anŭn hawa tơmă khăn hơdiu lơwĭ jing phung musyrikin nao kơ. Oke. Hơgang hơgang mơ̆ng phung Yahudi anŭn, khăn gang, khăn Allah brơi umur ñu anŭn 1000 thŭn dêh. Ôi, khăn tŏh thŭn anŭn, khăn 1000 thŭn dêh. Lĕ khăn mơtai, lĕ khăn laĭ yơh surga samơ̆ phung ñu mơtai anŭn, pô khăn tiu ta 1000 thŭn hơgang hơgang. Tơtapi ƀuh kơ, umur tah anŭn di mơta ôh pơklah ñu mơ̆ng azab. Umur tah 1000 thŭn kơ anai, 1 lin thŭn kơ anai. Hŏ klah mơ̆ng azab Allah ôh. Walaupun gang pơtah umur ñu lơwĭ tu hlơi kơ dêh. Oke. Dan Allah anŭn phŏt phŏt ƀuh hơkĕ kông phung ñu ngă anŭn. Anai. Mơ̆n ayat 97. Laĭ wai hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai yơh ngă sơtrơ hŏng Jibril alaihissalam anai. Tơntu Jibril alaihissalam anŭn yơh kông pơtrŭn Quran nao ti ngŏ hơtai hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏng izin Allah. Kông Quran anŭn pơbiă kitab Taurat dan Injil. Dan Quran anŭn gai hidayah dan khan sơbai nao pă gang gang kông iman. Mơ̆n ayat 98. Hai hai yơh jing sơtrơ hŏng Allah, sơtrơ hŏng malaikat malaikat ñu, sơtrơ hŏng rasul rasul ñu, dan jing sơtrơ hŏng Jibril dan Mikael, Mikael, hŏng tơgă mlŭk. Mikael alaihimussalam, tơntu sơbiă biă Allah anŭn sơtrơ hŏng gang gang kafir, gang gang kông čăng. Mơ̆n ayat 99, dan hơpah wĕ sơbiă biă kâo Allah hŏ pơtrŭn brơi hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hơdôm ayat kông čơƀaih laih. Dan di mơta ôh kơmlah hŏng ayat ayat anŭn, melainkan gang gang kông fasik mơ̆n. Tơbiă mơ̆ng Islam, ƀuh tơgă mơ̆ng anai anŭn. Fasik ƀing anai gang jing kafir yơh anai. Mơ̆n ayat 100, adakah gơl gơ̆n ƀăng kông phung ñu Bani Israel janji ha sa janji. Mơta ha phung mơ̆ng phung ñu anŭn ƀĭ janji anŭn klă, oke. Bahkan phĕ lu phung ñu anŭn di hŭ iman či ôh. Ayat akhir. Ayat 101. Dan ti tŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ tal mơ̆ng Allah nao pă phung Yahudi anŭn. Tơbloh sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anŭn yua kơ hŏng hơkĕ kông dŏ dalam kitab Taurat phung ñu anŭn. Sifat kông pô khan dŏ dalam kitab Taurat anŭn yua kơ hŏng sifat Nabi anŭn yơh. Maka mơta ha phung mơ̆ng phung ñu, hŏ Hô bi kitab Allah. Kitab gĕ, kitab Taurat anăn. Klă gah lơkŭ gong-gong phung ñu, seolah-olah phung ñu ti hô thâo ôh. Thâo păng mana seolah-olah ya anăn. Čeh-čeh lĕ ñu thâo ôh anei ya. Jing tơ tơm anei ya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.